Jambi, baitu jo Pak Harimau Putiah, baa-baan talambek manyapo, di balakang lah pakai masker pulo, balakang lah masuak. Ah, tu baru jaleh. Maaf, kalau model iko tikam dek Marzuki, bia ndak samo sairiang saranah satapian kami dari Agam tadi jo Pak An. Marzuki kateh, bia ndak samo duduak pulo Pak An Harimau Putiah, dakek Mak Jalo sarato Kanda Putra Marapi. Kito sabiduak satapian sakampuang, niaik samo jo tujuan nan samo kamari. Manga kito bapisah-pisah. Lanjut. Kalau model iko tambah 20, sasudah Marzuki, angkek kateh dari awal, Dek Yana, dari Amaina, sarato Pak Ujang, tambah 20 ton lai. Au. Saketek pasan Pak An Harimau Putiah, Babang Jalo, bukan kito bapisah-pisah tampek duduak kini ko. Cuma dek ado bacarito pulo di balakang ampek mato. Saba kawan sabanta. Dari Pak An Harimau Putiah. Saketek pasan Aldo Kuncoro kabake Pak An Harimau Putiah, kalau nak mamakai topi jo masker malam kini, lakek kacomato, bantuak Androy penyanyi Minang bana. Dari Aldo. Au. Au, tikam sanak gulai dulu dek Marzuki, baru tikam dek Yana sudah itu. Goyang saketek, supayo ndak tapadayo bana Pak An Harimau Putiah. Jadi, Mak Jalo nan salai Pak An Harimau Putiah, Kanda Putra Marapi, rombongan. Sudah tu tikam dek Yana, lanjut. Dari Daman sadang jalan Mak Jalo, Pak An Harimau Putiah, Kanda Putra Marapi, awak urang Suliki, madu aduah madu itu, dek sia madu aduah madu itu, sata ko. Papanjang. Tolong Yana, dek lah, mikro tibo di Yana, dek tikam dek Yanti baliak. Lanjut. didanga suaro Yanah malam kini, cikukuak jo rancak sakali, sajak jalanan salai tibo. Pasan dari Mak Kari, Mak Neko, sarato Icen. Sudah tu, pasan dari Kanda Putra Marapi, tolong jawek dek Yanti beko, karano siah aduah-aduah tadi. Pasan dari Kanda Putra Marapi, Bana Rimau Putiah, Mak Jalo, sarato Daman. Lanjut, Yanah. Ya, ya, ya. Kan lah, cucu. Weh. Ya, jadi, jadi. Saketek pulo pasan dari Amah Ikah, pabisiak kakek Kanda Putra Marapi. Sabanyak awak nan di pentas, sabalih nan badendang. Baah dek tibo di anak kito, ndak namuah nan mamakai jilbab. Padek agak lain surang tibo di nikah. Pasan dari Amah Ikah bana, malalui Bana Rimau Putiah jo rombongan, Kak Yanti nanya. Jadi, bapanjang jo, kalau lagu nan iko, lastari nan rancak nan jak kateh. Pesan dari Bang Heru. Lanjut. Papanjang lagu nan iko, sasudah lastari, nan irah alun ado tadanga suaro dek Mak Iman, Bang Pajo, sarato rombongan Dojang Tamudo, tikam dek irah sudah itu. Op, Kanda. Oh, kalau model iko agak gianyo, Lastri, babaliaklah pantun nan elok saketek di lagu nan iko. Elok-elok saketek, Lastri. Kok pati diubah-ubah saketek. Aduah tu jo M ah. Dari Kanda Ketua Muda Taratak, Mak Aciak dari halaman. Lanjut. Kalau model iko, kok ka ditambah dak Mak Aji doh. Aduah rinuak, aduah rinuak, aduah ikan rayo dijual. Pesan dari Mak Jalo, Daman, Kanda Putra Marapi, Maan. Lanjut. Kanda Ketua Muda Taratak. Ah, kalau model itu, Lasri, kan lah bantuak pinang dibolah jo ka apak kami jo Mak Gua tu. Caliak ketua, caliak Mak Gua. Ajak pinang, sarupo pinang dibolah duo, tapi jo ka apak. Pesan kepada ketua muda taratak, sarato Mak Aciak. Papanjang. Au, santa dulu. Oh, saketek pasan dari Bang Pajok kabake Didang Tabudo. Didang Tabudo, lah gilu-gilu kapalo ambo malam kini, mancaliak taluah nan kito bali salapiak untuak ka dilapeh-lapehan beko subuah jam 4. Pasan dari Abang Pajok, lagu dipapanjang, Lasri Kate dikamten ka Irah sudah itu. Sabanta dulu, Dadang Tamudo. Pak RT sarato Bang Toto, salamaik datang. Saketek pasan kabake Bang Kumis, yo aman-aman, saban sajolah ati. Kalau nan taluah kami bawa dari Agam tadi, walaupun gudang taluah di Payakumbuah, kami mambali di Bukittinggi, duo lapiak. Tanang-tanang ajolah kiro-kiro, malakik sasudah gurau beko. Bang Kumis jo Maita, mandi taluah. Dari Dadang Tamudo, Bang Pajok, sarato Mak Iman. Lanjut Nasri, ka Irah sudah itu. Papanjang ka lagu iko, tikaplah di Irah dulu, sudah itu pasan Mak Gari, baa pulo aduah cici di lagu nan iko, dari Mak Gari Jan sarato Mak Leko. Sabanta dulu, papanjang ka lagu iko, Bang Pajok, Dadang Tamudo sarato Mak Iman, kalau itu nan ka tibo pagi, pasrah sajolah ambo. Dima ka tibo jo beko ambo tampuang salalai. Ndak dapek ambo mailak. Cuma pasan kaduo kabake Pak Anar Limo Putiah, sabaleh anak ambo nan badendang di ateh pentas, ndak muwek nan paliang gadang, ndak muwek inyo harus digeser, martabak suliki. Kompor baliau nan paliang gadang kironyo di antaro nan sabaleh. Pasan Bang Kumis. Lanjut. Pak RT, Bang Toto, Bang Kumis. Au, Bang Kumis, kama ka digeser martabak suliki ko. Kalau ka balakang, tajatuah tabulentang ka balakang. Kalau dibaok duduak ka muko, bacirapik ambo jo Putra Marapi beko, atau jalur nan salai mungkin banian pulo. Dari Baan Harimau Putiah. Nan baru tibo mamak jo dunsanak, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak. Maaf, indak tasabuikkan namo ciek-ciek, indak tibokan gala surang-surang. Lanjut. Salamaik datang, abang jo kawan-kawan. Oi, di Pak RT, baitu pulo. Oi, barasanak, mari patah-patah ludah. Rusaknyo, oi, Dari Pekan Kambing, selamat datang. Ci. Au. Lansuang cicih tiba panjang, salidang riak nan jo galombang, jo magari sarato babe. Salamaik bagurau samalam suntuak, kabake mamak jo dunsanak. Dari babe maam jo rombongan bakawan-kawan. Pak Guru Adang nan baru tibo dari Ruak Agam, di dalam kito duduak. Salamaik datang, lanjut. Garing.